Panggil guru lu, bapak lu, malu lu kemari. Kan bapak kita sama. Iya. Kalau bukan sama di rumah. Gua mumutin aja dah. Apa iya bapak gua sama sama dia? Bukan bapak lu di rumah. Bang, Ya, saya pesen bang buat orang sini bang. Benar. Silaturahmi jangan cuma lebaran. Benar. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran bang. Ya. Ini hari kita menang kalah bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan bang. Waduh, dari tadi kayak begitu. Nih. Lu bohongin gue lu. Baru kate lu, RT juga bohongin. Kesel KTP-nya nggak jadi. KTP-nya nggak jadi. Warga 200. Siapa yang mau pegangin dulu? Kalau mau jago nih kayaknya lu. Ini paling banyak saweran ya, baik ah narikin. Nih kalau di kampung gua bang buat obat ibu-ibu nih bang nih. Lu tau nggak ayam cemani, ayam cemani? Wah, sembarangan lu. Oh no, oh no, oh no. Waduh, Lagi bau tuh kurang kenceng sih. Lu bisa ngilang begitu lu. Gue bukan yang ngilang, mata lu soek. Bang, nih terusin bang, terusin. Tambahin 200. Apaan? Tambahin 200. Tambahin 200. Ini aja belum dipanjerin. Udah pakai buke kartu berdua. Aduh, aduh, keras banget tangannya. Golok gua lu colong. Kenapa? Golok gua lu colong. Nih baru kate golok lu. Ntar pacar lu gue ambil. Pacarnya. Lu abang lu PA. Lu Lu mau abang pacar lu. gue? Kenapa? Pacar gue lu mau? Siapa? Belok, Bang. Belok. Gua mau temen sama lu Yan. Lu beneran banget tuh. Itu orang mukulnya begitu. Sama dia juga. Aku lagi ngerokin orang. Nyakar mainnya. Lalu, ini hari kita rebutin warisan. Jangan ceritain ada apa biarin. Gua lagi ke Palembang, warisan gue dijual dia. Buset. Apaan dompet bapak hilang sama lu? Kan bapak nyari dong. Yuk, yuk. Dompet gue siapa yang ngambil yuk? Gua kagak tahu dah apaan. Jangan lupa lupa. Udah jangan tonton. Ini kita nggak jadi curhat. Waduh, waduh, waduh. Waduh, hebat juga lu. Lu bener-beneran lu. Gini-gini kan gua abang lu juga. Gue panggilin RT sini lu. Ayo kita kerebutin. Rebutin. Rebutin. Wah, lu main kerebutan lu. Pesan tak terakhir ada. Pesan terakhir. Ye. Bang Amran. Kalau saya pendek umur, tolong makamin saya di makam pahlawan. Palang pintu. Setan lu jangan sini tuh, jatuh ke golong. Gue ngurang-ngurangin orang. Was, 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 was lagi Lalu, buset, gue kayak maling motor.